Seuôt lé Abu laju neukheun kriet, bak lôn hai nyak ti hanjeuet kheun sapeue, kareuna jiba ulée suami jak saweue ummi seureuta Po Du. Meunyoe ulôn tham salah bak Rabbi, gata hai nyak ti kon lé hak aku, beuthat beuhaté di ulôn sangsi, izin ulôn bri hai bintang timu. Izin pih ka lheueh jitreun si nyak ti, ubak suami jipeurab laju. Yoh nyan jipeugah ubak suami, izin ka geubri di lôn lé Abu. Haté ka seunang Po Bintang Pari, singoh peureugi haté ka rindu. Uroe pih malam alam ka sunyi, laki isteri geujak beuradu. 'Oh putéh timu jimeusuci ciek, alam ilahi yoh nyan phon karu, cicém teureubang kiam meubunyi, mita raseuki di alam makmu. Beudôh ti Indra deungon suami, geujieb deungon ie pajoh deungon bu, 'oh lheueh ka hasé sama sikali, meungui si nyak ti yoh nyan lé laju. 'Oh lheueh nibak nyan jitreun bak abi deungon suami, Po Bintang Timu ngon Laksamana adoe lom lagi geujak peugah kri keudeh bak teungku. Izin keu kamoe jinoe teungku bri, gisa keumbali u nanggroe Po Du. Hana peue salah hai Bintang Pari, izin ka lôn bri hai Bintang Timu. Tapi wasiet lôn mangat tatukri, bék roh teukeudi bala Tuhanku, 'oh troh u Pandrah tuwah kudang di, beuhati-hati hai bungong meulu. Sibak geulumpang rindang han sakri, timoh kalawi rab batée geulungku, bék roh tapiôh sinan hai nyak ti, beuthat barang ri tarek uroe hu, dalam krueng Pandrah bék roh tamandi, wasiet ulôn bri mangat tateupeue. Meunan keuneukheun lé Teungku Syaikhi, Po Banta Saidi beurangkat laju. Beurahman Indra deungon si nyak ti teulhée lom lagi, adoe nyang bungsu. Na padum na treb geujak ngon gaki, yoh nyan sampoe lé bak wasiet teungku. Ka troh u Pandrah Po Banta Saidi adoe neukheun kri, yoh nyan lé laju piôh hai Cut Bang siat beurhenti, sakét han sakri meupruet di aku. Lôn kada hajat siat u teupi, meunan neukheun kri Po Bintang Timu. Di Laksamana leupah peureugi, jinoe lôn rawi keu aduen teungku. Beurahman Indra deungon si nyak ti laju peureugi seun-seun sigeutu, sibak geulumpang ramphak han sakri, reului ngon leupiak sinan hai teungku. Geujak piôh lé Po Banta Saidi deungon isteri Po Bungong Meulu. Kana sikeujab piôh beurhenti, geutreun jak mandi dalam krueng laju. Gobnyan dua droe lakoe isteri, Tuhan teukeudi laju jeuet keu buah. Óh lheueh nibak nyan adoe keumbali ka geupeurugi keunan lé laju. Geukalon aduen deungon si Nyak Tik, kana peuet gaki, kana ngon iku, dilaksana geumoe meu-ié, sayang han sakri aduen jeuet keu buah. Alahai cut bang, peue keuh teujadi, Tuhan ka neubri sidumnoe laku. Ata ka geutham bunoe lé Syaikhi, han tapeuduli ban wasiet teungku. Alahai cut bang, sayang han sakri, ka jeuem teukeudi keundak Tuhanku. Ho keuh ulôn jak tinggai seundiri, tan lé areuti cut bang jeuet keu buah. Sira ngon jimoe po bintang pari, tajo sang piti, keunan lé laju dibuah pi pantah, peusiblah diri, keudeh jibati cong geulumpang laju. Beuthat geulumpang raya ngon tinggi, adoe pi lagi ka geuék laju, ka geulét cut bang ngon tuan Siti, ulée ngon ili bak cabeueng sulu. Óh geudrob keunoe keudeh jibati, keubiet that ahli, óh ka jeuet keu buah, teutab diadoe tan lé beurani, gisa keumbali laju bak teungku. Deungon ié mata ilée bak pipi, teukui u gaki até that pilu, na padum lawét hana treb lawi. Po bintang pari sampoe bak teungku, ubak Syaikhuna haba geurawi, sama sikali ulée ngon iku. Gurée neujaweueb ka jeuem teukeudi, pakri tatukri keundak Tuhanku. Ata ka lôn tham han jipaduli po banta Saidi ngon bintang timu, óh lheueh neukheun nyan di Teungku Syaikhi ngon jeue sakeuti neujok lé laju. Jinoe gisa lom hai bintang pari, jinoe lom lagi tajak drob laju, laksamana treun teuma peurugi, ngon jeue sakeuti neubri lé teungku.